Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus guru kita bersama Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Hasan Mahfud. Ajunan sè molja Kiai Ahmad Junaidi, ajunan sè molja Kiai Abdul Qawi, ajunan sè molja Kiai Bayan Baydawi Ali, Kiai Isbat Ubaidillah Ali, sareng kiai-kiai sè laèn. Pangasuh Musholla Al-Faqih, Kiai Abdullah Faqih, sareng Bapak Masturi. Kaulâ ajunan sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Musholla Al-Faqih, sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Ta' loppa sadhâjâ ca-kanca dhâri rombongan Majelis Sholawat Syahmasi, Pesona Remaja. Dhâddhi panèka dâ' sè towa sakalè. Masa remaja. Partama, ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." È malem mangkèn, abdhina sareng ajunan dengan izin Allah bisa menghadiri satu event besar. Sèttong acara rajâ, acara barokah, acara sè insyaallah rajâ manfaatta. Èngghi ka'dinto peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor malem marè mangkèn ka'dinto maso' ampon è bulân Rabiul Awal konco'. Karna mangkèn ka'dinto malem 28 mènabi ta' kalèro. Allah, berarti la korang 2 arè. Bulân Molod la tadâ', ta' èghâressa. Padahal ghun ri'-bâri'en tangghâl 1, mangkèn la tangghâl 28. Malar moghâ salama bulân Molod sè èkalako sareng dân kaulâ bân panjhennengngan peringatan, peringatan, peringatan Maulid, malar moghâ rajâ manfaat bân barokana. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, bâdân kaulâ sareng ajunan ampon mamahami bagaimana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto jhum-ngajhum ommat, mulai dhâri Mekkah sampè' Madinah, sampè' dhâddhi sadhunnya, è dhâlem bâkto sangat relatif singkat. Korang langkong beliau ka'dinto jum-ngajum ommat sampè' dhâddhi sadhunnya kantos samangkèn. Mènabi dhâri hijriyaèpon, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto hijrana ampon 1447. Bâdâ nèng è Mekka ka'dinto korang langkong 13. 1460. Mulai dhâri diangkat menjadi nabi, diangkat menjadi rasul, sampè' mangkèn è taon 1447, ampon 1460 taon Hijriyah. Islam ka'dinto sudah menebar ke mana-mana. Bhândhingngaghi bân nabi sabellumma. Nabi Nuh alaihi shalatu wassalam, jum-ngajum ommat ka'dinto ta' gung-tanggung. 950 taon ollè nèng 80 orèng. Saparao. "Falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama." Sakonè'. Tapè coba samangkèn bitong berapa jumlah orang Islam di dunia ka'dinto samangkèn. Empèyan ta' osa wet-rowet, ta' osa ngen-pelengngen, mangkèn kèrè atanya ka Mbah Google. Jumlah muslim di dunia nèka bi' ghulâ pècè' marèn, nèka marèn pa HP sowan nèka. Kèng ghâllu, neng-neng jhâ' ru-kabhuru. Menurut Mbah Google, jumlah pemeluk agama Islam di dunia pada bulan Maret 2025 diperkirakan mencapai sekitar 2,04 miliar jiwa, yang merupakan sekitar 25% dari total populasi global. Coba, 2 miliar. Nèka bân sè ta' abhâjâng, ghi. Bukan iyâ, kèna. Apa èngghi, Ka'? Nèka bân sè ta' abhâjâng nèka. Sè ta' abhâjâng, sè ta' apasa ghâruwa. Pokokna la KTP-na Islam dâ' iyâ ghâllu. 2 miliar. 2 miliar koma 04. Jadi 2,04 miliar sedunia. Sè ghellâ' ghulâ mator, secara bitongan Hijriyah, beliau ka'dinto ternyata di dalam perjuanganèpon sampè' samangkèn 1460 taon Hijriyah. Ampon ollè 2 miliar koma 04. Allahu Akbar. Kira-kira, ka'dinto ponapa para rabu sè pas dhâddhi kadhâ' panèka? Sè jelas kaulâ bân ajunan ta' osa wet-ruwet. Ponapa kira-kira Nabi Muhammad ka'dinto ma' pas dhâddhi sampè' dhâddhi sadhunnya kadhi panèka? Karena ternyata yang dipuji dari Nabi Muhammad èngghi ka'dinto akhlakka. "Wa innaka la'ala khuluqin adzim." Dhâddhi akhlakka. Berarti akhlak ka'dinto para rabu bisa nyambi dâ' ka sadhâjâna orèng. Conto, mohon maaf, bukan ingin mencari perbedaan di antara para nabi. Ka'dinto para rabu, Nabi Nuh alaihi shalatu wassalam, ka'dinto pernah adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah dâri kaom-kaomma. Sè ka'dimma kaomma ka'dinto ternyata ler-meller, ta' patè ngèdingngaghi. Du'ana Nabi Nuh ka'dinto ponapa? "Wa qala Nuhur rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Sènga' ta' langkong, ya Allah, abdhina nyo'ona tolong dâ' ka ajunan. Orèng-orèng sè ta' atoro' sè rèng kafir-kafir ka'dissa', ta' langkong. Jhâ' tangghâ è bhumè, paancorraghi kabbhi. Pas banjir kènè. Tapè coba bhândhingngaghi bân nabina kaulâ bân ajunan. È nalèkana beliau ka'dinto para rabu mènta suaka politik ka Taif, beliau ka'dinto ampon andi' arepan, karna nèng è dâlem daerah Mekkah dhibi' ampon la takèpè'. Sadhâjâ keluarga-keluargana beliau bânnya' sè wafat, dhâddhi orèng kafir ka'dinto semakin menjadi-jadi menyakiti Nabi Muhammad. Akhirnya beliau ka'dinto berangkat ke Taif minta suaka politik. Ternyata sesampainya di Taif, bânnè suaka politik yang ia dapat, yang beliau dapat, bânnè dukungan yang beliau dapat, tapi lemparan batu sampai berdarah-darah. Kemudian, ka'dinto malaèkat sè tokang jâgâ-jâgâ ghunong, ka'dissa' pas matabâr. Ngèrèng. Ghunong ka'dimma sè èkasokanè sareng ajunan, bi' abdhina èonjhâbhâghi ka sè nyakè'è ajunan. Ternyata Nabi Muhammad jâwâb sèttong. Ta' langkong dhigghâl, pola mè' rèng towana ta' noro', pola mè' dhâri panèka na' potona pas noro' Islam. Sampè' samangkèn mustajab, è Thaif adâ' rèng kafir, Islam. Kèng tapè sènga' nèka malarat, Ka'. Malarat, sè pet-napadhâ dhâddhi la salaè malarat, sè bânnya' asam lambung. Karena luar biasa Nabi Muhammad ka'dinto para rabu kuatnya ngampet nèka lho. Kuatnya ngampet nèka ghulâ sè ta' mangghi. Karena mon abâ' ka'dinto sabbhâr kèng ollè nèkèr-pèkkèr, bânnya'. Dhâddhi san la ollè samènggu buru sabbhâr, bânnya'. Ghulâ segghut kèya. Bilâ ghi' ollè sabulân sabbhâr kèya. Tapè para rabu Nabi Muhammad tidak. Tidak. Ketika kejadian pertama langsung sabbhâr. Lah ghânèka ghulâ sè ta' mangghi. Kejadian pertama, lho. Dhâddhi èkoca'è orèng waktu kejadian pertama langsung sabbhâr. Bi' ghulâ bherri'na conto. Lambâ' bâdâ orèng terro nelitiya Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nèka nabi napa bhunten? Sèttong bâkto, orèng ghâpanèka para rabu mangghi nèng è kètab-kètab, kètab-kètab terdahulu. Ternyata Nabi Muhammad dari hasil dia dapat cerita-cerita dari yang terdahulu-terdahulu, ternyata semua kriteria itu dapat. Engko' ngabâssaghi Muhammad, ternyata persis apa yang diceritakan oleh kitab-kitab ko' sebelumnya. Arè berarti nabi. Ghun sèttong ko' ghi' ta' toman mangghi Muhammad. Ponapa? Bilâ la tazidu syiddatul jahli, la taziduhu syiddatul jahli illa hilman. Arè ko' ghi' ta' toman nemmo. Napa, jân? Nabi Muhammad nèka, jân, nabi yang akhir zaman, bilâ jân ènget-tengnget, bilâ jân èsakè'è, jân sabbhâr. Lha rèya ko' ghi' ta' toman nemmonè, lu ghi' ènget-tengnget bân ko'. Ya, nèka. Akhèrra para rabu, orèng ghâpanèka muamalah, melakukan akad dagang sareng Nabi Muhammad. Pas adhâbu sanèka ka Nabi Muhammad, "Kaulâ terro ngobângana korma ka sampèyan, Muhammad, kèng ta' èpènta'a samangkèn, èpènta'a bulân sakèyan. Pèssèna bi' kaulâ sampèyan nèka èbâghiyâ kaadâ'." Ampon. Katakan mangkèn nèka lân molod, pas bâdâ orèng mènta ka kaulâ ompama. Kaulâ mellèya kormana èpènta lân Rebbâ. Mangkèn kan lân molod, kan èngghi kan? Nah, jhâ' sakèng ngobângè lân molod èpènta lân Rebbâ. Sanèka marèpon, la ta' wet-ruwet. Sampèyan mèkkèr la ta' ngen-pelngen rassa ghâllu. Pas ngoca' sapanèka, èngghi. Jelas ampon ghi, èngghi. Nabi Muhammad nè ta' pernah lècèk. Sajâèpon Abdullah bin Salam, orèng Yahudi, langsung maso' Islam ka'dinto, pas adhâbu, "Engko' ngabâs Muhammad jârèya laisa biwajhin kadzdzab." Ta' jârèya bânnè mowa sè toman lècèkan jârèya. Adâ', jârèya jujur orèng jârèya. Ah, singkat carèta, para rabu, ghi' ta' dâpa' ka bulân Rebbâ, katakan lân Rasol, langsung ètagi Nabi Muhammad. Coba mon teppa' ka rèng Durbuk. Terro tawa. Ngamok ta' ngamok? Padâ. Jhâ' sakèng teppa' ka Musleh, contos bân Musleh jhâ' napa polè. Ghi' ta' dâpa' ka bâktona ta'? Sala Nabi Muhammad bâkto ka'dinto ngangghuy selendang, ngangghuy rida, paèrè'-rè' nèng kanto nèka, èsendal sebenarnya. Bâjâr Muhammad, bâjâr. Bâh, kan ghi' ta' dâpa' ka bulân. Bâjâr sè nya'-bânnya' bhânta. Embiyan molaè dâri bângaseppo, bângaseppo lakar tokang lècèk. Nèka sala la ta' ghenna, paghi' rè-marè ka bângaseppo, mon teppa' ka rèng Durbuk ka'dinto bâlingngem, ghi. Embiyan nèka katoronan Hasyim, èkowa. Embiyan nèka katoronan Hasyim, bâjâr la lècèk molaè lambâ'. Bâjâr. Yâ, jhâ' kalimatta, "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Dhâddhi mon jhân ènget-tengnget, jhân sabbhâr. Wah, bâ' ongghu'na nèka. Akhèrra Sayyidina Umar langsung makalowar peddhâng nè. Laèn nèka. Panèka bab anu nèka, bab rè'-rè'an nèka. Langsung makalowar peddhâng, pangoca', "Terrossaghi dâ' iyâ kakè, yâ, mon terro ta' togellâ cèthak jârèya." Nah, pas akhèrra Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ta' langkong, Umar, ghulâ ta' bhuto nga' ghânèkana ka sampèyan. Empèyan mon maènga' ghânèka, paènga' dhâr-bhendhâr, mon maènga' kaulâ, paènga' dhâr-bhendhâr. Ampon, ta' osa maèn arè', ta' osa maèn peddhâng." Pas akhèrra ponapa? Dhâbuna Rasulullah, "Tèghâl mondhutaghi korma." Pas atanya ka orèng panèka, "Sanapa otangnga ghulâ ka sampèyan?" Èkabâlâ sekian kilo. Èngghi pon, pondhut, pondhut. Marè sanèka, pas ghi' adhâbu ka Sayyidina Umar, "Ta' langkong Umar mondhutaghi polè ghi." "Saponapa?" "20 so'." "Bâh, ma' ghi' mondhut jhâ' rèng ajunan la lonas." "Opana takerjhât sè ghi' bhuru sè ètoghellâ lè'èr bân sampèyan. Opana takerjhât sè ètoghellâ lè'èr bân sampèyan. Ta' langkong, pakakanto." Ètambâi nè, langsung sè ghellâ' nèka, sè nelitèya Nabi Muhammad langsung maoca', "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Langsung maso' Islam. Gara-gara ponapa? "Bhendher, ya Muhammad. Arèya berarti Rasul ongghu." Dhâddhi, sala sèttong sifat Rasulullah, "La taziduhu syiddatul jahli illa hilma." Mangkèn nèka ghun dhâddhi carèta. Sè bâdâ napa? Jhung wat-kowatan, jhung ghâ'-ghâghâ'ân, jhung kop-torkopan. Bhender? Nah, pola. Ah, jhâ' ghun pola. Pola. Nabi Muhammad mangkèn ka'dinto bâdâ peringatan Maulid Nabi. Berarti lahir. Berarti diharap lahir ini artinya apa? Pa' mateppa' kabâdâ'ân sè ta' patè sèyaè. Torè, mangkèn nèka nèng momentum Maulid Nabi, è Musholla Al-Faqih, kaulâ bân sampèyan along-polong enga' panèka, èparèngè kompak sampak, torè paterros pakompak pasampak. Kaulâ bân sampèyan mangajhi pottrana bâdâ nèng Musholla Al-Faqih, bismillah, torè terrossaghi. Bân kodhu kaulâ bân panjhennengngan sebagai wali murid, wali santri, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu kodhu memahami bahwa mengajarkan anak ka'dinto, mendidik anak tidak semudah membalik telapak tangan. Pottrana sampèyan, nèka abâs ghuru sè è adâ', ghuru. Ghuru rapat kabbhi, ghuru. Ghuru è adâ', ghuru rapat kabbhi. Ghuru ta' tao jhâ' bâdâ pangajiân. Padahal kèyaè la ghenna'. Bâdâ Kè Ali, bâdâ Kè Abdul Qawi, bâdâ Kè Junaidi. Ghenna' po-seppona nèka, ghuru. Adâ' apa? Ghuru makè bâdâ polisi nèng è adâ'ân, ghuru pagghun dâ' apa? Ghâruwa para rabu ta' langkong empèyan mellè paham. Nèka la orèng la bânnya', kèyaè la bânnya', ustad la bânnya'. Ghâruwa pagghun, ghuru. Asyik dengan dunia masing-masing. Asyik dengan dunia mereka, sudah ndak peduli jhâ' bâdâ pangajiân. Mon pas lembân malem, ya sara'an bân ro. Gini, sara'an bân gini kenyaman, aduh, mangkana. Allah, jhâ' ma' cè' sabbhâr Kè Faqih, yu. Alhamdulillah. Mangkana ghulâ ri'-bâri'in bâkto molèyan na'-kana' santrè roma. Ghulâ ta' ridha, can ghulâ ka wali santrè. Mon pas langsung èpatèdung pottrana sampèyan, kobi' ghulâ. Dâpa' ka romana dhâggi', nyambi'in obâng jhâ' la 50, pas pacabissaghi ka ghuru ngajhina. Karna ghânèka sè pas ollè èlmo lambâ' dâri ghuru ngajhina. Mon ghuru pesantren ta' ghun nerrossaghi. Bhender. Sè ngèssè'è partama, arowa, wah, ajâ pas pamondhuk dhâggi'. Akemmè masjid. Arowa, alhamdulillah, aduh, lebur. Ghu tao jhâ' pas ngabâs ka sabâ kabbhi. Iyâ, sè apidato bâdâ dinna', Cong. Tèka lepan bân embu'en lè tao. Nèka ana' dhunnya. Tapè ta' langkong nyo'on sabâ. Wah, makè ghighir, ta' kèra ngèdingngaghi, jârèya. Korang tentara, makè nyambiyaghi tèngghâr pagghun. Mangkana, nèka sampèyan mellè onèng, berrâ'ân ghuru ngajhi. Kaulâ lambâ', Ma'. Ghi' ta' andi' pesantren è roma. Ghi' morok Qur'an. Bâdâ santrèna 10 ngara, mon ta' pètto'. Akemmè sèttong, kemmè kabbhi. Ente ongghuwân. Kemmè sèttong, kemmè kabbhi. Bi' ghulâ bâsa nèka pas èberri' peraturan, molaè lagghu' malem ta' ollè akemmè, mon ta' amit ka ustad. Wah, bi' ghulâ. Ghi! Ghi! Alhamdulillah, pèttong malem berturut-turut aman, tadâ' sè akemmè. Malam kedelapan ghulâ ngimami Isya, marè ngolok salam, la bâdâ sè akemmè attas langghâr. Akemmè asli, rè. Mè' ghulâ tanya'aghi, "Ma' akemmè, Cong?" "Jhâ' kemmè." Iyâ la bhender. Iyâ masa' pas lapar, dhi. "Ma' akemmè, Cong?" "Jhâ' kemmè." "Omma ta' akemmè jeddhing, wa' jeddhing bâdâ è bâbâ." Apa jawabanna? "Enca'na mon ta' amèt ta' ollè toron." Marè bâdâ remma. Ri'-bâri'en sè akemmè ghânèka la wisuda na'-kana'. La wisuda mè' ghulâ. Alako apa, Bân, Cong? Wisuda. Arè sakemmè lambâ' ro ditanya. Èngghi. Èngghi akemmè. Pojhur langghâr ghulâ, langghâr anu, kaju. Langghâr kaju lambâ'. Èngghi, apa akemmè, Nèng? Sala toron, wah, èkanè-konè bân rèng towana. Masya Allah, rèng towana mè' pas matabâr nyèram. Pas ghun atanya, "Ma' akemmè ra èkowa?" Anu ta' onèng, jhâ' jhâ' kemmè. Bâ ma' ta' kemmè jeddhing, èkowa ka ghulâ. Ghulâ la sala. Bi' ghulâ koca', bi' ghulâ, jhâ' rèng pas sakemmè sèttong akemmè kabbhi. Oh, bi' ghulâ. Dhâddhi bi' ghulâ èberri' peraturan. Mon ta' amèt ta' ollè toron. Napa jhân rèng towana ka ghulâ? Jhâ' rèng na'-kana' èberri' peraturan, èkowa. La sala. Mè' pas bâdâ matabâr nyèrammaghi, ta' rèng teng-teng, "Wè, Cong, molè," kowa. Yâ adâ' ghulâ bân nè'-binè' sè nyèram. Nèka, wah, anu. Pokokna mon ghuru ngajhi luar biasa. Mangkana, ghuru ngajhi nèka para tarètan èsebbhut khairukum. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sampè' èsebbhut palèng bhâghussa manossa. Sampè' bâdâ sala sèttong periwayat dâri hadis sè ghi' bhuru ka'dinto. Nyamana sahabat Abdurrahman As-Sulami mènabi ta' kalèpa. Ka'dinto cè' lebura morok sampè' seppo. Sampè' pottra-pottrana pas adhâbu, "Ambu, Pa', ajunan jhâ' morok malolo, ajunan la ta' sèpa' palèngghina. Dhigghâl bâgi ka sè dhâ-ngodâ." Napa ca'na dhâbuna? "Enjâ', engko' ta' ambuwâ." "Anapa bhâi?" "Engko' terro maso'a dâ' ka khairukum, termasuk manossa sè palèng bhâghus." Ya berarti, nah, nèka kesimpulan nèka. Setuju èngghi, ta' setuju èngghi. Kèng ghulâ menyimpulkan, berani ghulâ menyimpulkan. Berarti ghuru-ghuru ngajhi nèko lagghu' mon sobung omor salamet. Salamet. Ya mon la khairukum, ma' ta' salamet tadi. Jhâ' la khairukum. Khairukum nè palèng bhâghussa sampèyan maksudda. Jhâ' sakèng bâdâ bintang pelajar dalam kehidupan dunia. Ghuru ngajhi nè bintang pelajar. Torè. Mon Musleh nèka menunjukkan. Mènabi Ki Faqih nèka mengantarkan. Antara menunjukkan dan mengantarkan lebih menjamin mengantarkan tèmbhâng menunjukkan. Conto, ghulâ molè ghellâ' ta' molè. Dâri pagi marè kegiatan dâri pagi, ghulâ ghellâ' ka Sokobâna, pas langsung ka Kombâng Talango. Pas ka kanto. Marè mangkèn pas ka Tlanakan. Nelpon ghi' buru. È ka'dimma Durbuk panèka? Ternyata pas adhâbu, "Dhigghâl è dântè'an neng jembatan Sumeddangan." Ah, nyaman. Jhâ' diantarkan, bânnè ditunjukkan. Mon ditunjukkan, embiyan dâri Ghâlâdhâk, wah, kenao. Terros ka kiri, ka kanan, songay, Pak. Padâ bân Google Map, rowa. 200 meter ka kiri, 200 meter ka kanan, tebbhuwân, Pak. Wah, posang. Ghulâ segghut, san bân panitia neng è Jhâbâ kassa' èparèngè serlok, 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 aduh, alèng, lèng, lèng, ta' temmo kalè. Kobhurân, songay. Allah. Pernah sala mècè' ghulâ è Jogja. Konjhângan ka Jogja. Sala mècè'. Tol Jogja. Iyâ, bhâi sabâ' è bâbâna tol. Tol di atas, dah. Tol Jogja. Ghulâ sala mècè', bânnè mècè' pintu tol Jogja. Bânnè. Sala mècè' ghulâ. Tol Jogja. Iyâ, pas di bâbâna. Di attasna tol. Iyâ, bhender. Salana sapa? Ghuru apa bâdâ kassa sopir ghânèka? Jhâ' sala mècè'. Tol Jogja. Yâ, adâ', ruwet. Sala mècè'. Dah, nèka nè, mon ghuru ngajhi, mengantarkan. Musleh menunjukkan. Masih nèka, nè? Bahkan ghulâ molèya malem. La ta' èjâb ka sampèyan. Nèka sè ngurus nèka sèra? Kè Faqih mengantarkan. Bhâjângnga èpateppa', niyat-niyatta èpateppa', rukun sholatta èpateppa', terus kemudian sadhâjâ bacaan-bacaan Qur'an èpateppa', mengantarkan, Musleh menunjukkan. Dhâddhi ad-da'i sè koca' ad-da'i ila Allah, koca' ngajhâk ka Allah. Mon can ghulâ lebih pasnya hanya motivator. Apa motivator? Pendorong, memberikan semangat ka sampèyan. Semangat yang pertama adalah, yuk, tumbuhkan lagi semangat kebersamaan. Malar moghâ mosolla nè tetap berlanjut sampai kapanpun. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terus terang, mon nèng è pong-kampong nèka orèng ngajhâr Qur'an ghi' bâdâ, maka insyaallah salamet. Musibah-musibah salamet. Alhamdulillah. Nèka parlona mosolla nèka salamet. È roma ghi' buru banjir total. Ghulâ telpon bân nè'-binè', "Adhu, banjir nèka masih. Ghenna' bân lap-kelap, Pak." È kanto ta' adâ'. Jhâ' atanya sè nyarang, ghi. Paghi' ngoca', "Sèra sè nyarang?" Ta' tao. Matanya ka ghulâ, bâ ghulâ apidato paghi' nyarang, ah. Ta' anu, bân ta' patè bakat ghulâ nyarang ghini, segghut terros todus ghulâ. Oke. Nah, salamet. È roma èdhâr-jendhâr, can. Wuh, kojok banjir, can, nè'-binè' ghi' buru. Allah, can ghulâ. Luar biasa. È kanto, alhamdulillah. Jhâ' cè' tèran. Sambi mator mèn ka Kè Faqih, jhâ' sapa sè neggu'. Yâ ghâllu ra ghâllu. Yâ kan ta' kèra jhâu, tanton. Yâ tao mè' tako' èteggu' dhibi' ro. Abba, jhât la biyasa neggu'ân ojhân, kan. Alhamdulillah. Kalangkong, mon imtihan è compo' Kè Faqih, anuaghi. Abba jhâ' wali santri roma, ketika pottrana mondhuk è roma. Dhâddhi masa' apa ma' kaèna nangghâ' imtihan paghi' terros kan todus wali murid. Allah, tembhâng ghi' ngonjhâng jhâu. Ta' ategghuwâ dhibi', kan. La cora' andi' daftar la satèya. Bâdâ wali santri gratis. Ah, alhamdulillah, ta' rèng ghânèka sè kabhuto ghulâ. Alhamdulillah. Lanjut. Wes, sè nomer, ma' buru asambung moncong ghellâ' dâ' emma bâ'ân. Yah, mon. Dhâddhi mon pentol jârèya sè pèkkèr molaè ghellâ'. Ngoca' lanjut cè' ranyèng, ghi' buru asambung. Molaè, padahal molaè ghellâ' sè kabânta. Sè nomer dua. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, akhlak yang perlu dihidupkan kembali saat ini adalah kejujuran. Mangkèn nèka di sana sini sudah banyak yang tidak jujur. Bahkan mangkèn nèka mon orèng nèka èkoca' jujur, nèka bâ ngoca', "Sènga' jhâ' jur-jujur ghâllu, tako' dâ' kancana," kowa. Èngghi kan? Ghulâ mangkèn mator kejujuran nèka, mangkèn la bânnya' orèng ta' èparcajâ orèng karena pernah dibohongi. Ingin mendapatkan kepercayaan dari orang itu sulit loh, Pak. Terro èkaparcajâ orèng nèka malarat. Kèng bâdâ sè lebbi malarat. Napa? Mempertahankan kepercayaan orang ini lebih malarat. Coba, empèyan tokang jhâi', saporana. Tokang jhâi'. Sè èparcajâ bân orèng jhâi'na empèyan nèka malè orèng ajhâi' ka empèyan, malarat, Pak. Abit. Kèng kadhung èparcajâ, sènga' jhâ' lokaè orèng. Calon contona dâ' remma. Bilâ ngoca' malè Rebbhu, sènga' jhâ' tunda sampè' Selasa. Berarti pas lambat satengnga, lambat para' lambat seminggu. Bilâ bâdâ terros lambat, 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 orèng ini pas ngoca' sènèngnga. Mon jhâi'ân sè mapan iyâ dinna' iyâ lao'na, kèng abit sè marèya. Kan bâdâ sènèngnga kan? Bâdâ ghi iyâ dinna'. Èngghi kan? Dan nèka. Dhâddhi sè terro èparcajâ orèng malarat. Kèng mempertahankan kaparcajâ'ân dâri orèng lebbi malarat. Lah, na'-kana' kènè' nèka la sè jur-jujur nèka torè jhâ' ajhâri ta' jujur. Jhâ' dhâng-kadhâng kaulâ bân sampèyan ngajhâri pas bhâk-rembhâk rowa. Aduh, ya Allah. Bâdâ wali santri ngamèttaghi pottrana. Kaka'an maso' rumah sakit. Lèbâghi molè, ternyata pajhât kaka'an pegawai rumah sakit. Oh, kan, ta' la bhender. Ka'dinto èamèttaghi palèman, kan. Anapa èngghi? Kaka'an maso' rumah sakit. Lah, jârèya jujur, dâ'. Ya, bhender, bhender, nah. Jhât maso' rumah sakit, jhâ' rèng pegawai rumah sakit, lah. Padahal image-nya nèka mon ollè molè, berarti bânnè kèng maso' rumah sakit, ghânèka kèng alakowa, kèng sakè', kan sanèka, kan? Lah, nèka terros èajhâri nga' nèka. Maka ana'na sampèyan, insyaallah, terros ghu'-lagghu' ta' kèra jujur. Coba sampèyan ana'na mangkèn ana' lakè' mon jhu kemmè, langsung bukka' lebbârrâ. Makè nèng tanèna soro tanjellaghi. Ghuru, ghu'-lagghu' wa'-towa'na, ghuru. Kor la ngètek dâri pickup la kemmè, ghuru. Bhender? Kor la bâdâ kaju, cer. Kor la bâdâ pickup, cer. Padahal, padahal, padahal. Adzâb kobhur nè sè cè' rajâna ghârâ-ghârâ napa? Sèttong. Ta' langkong. Du-ngaddhuwân orèng. Du-ngaddhuwân, bânta bârâ' èpakatèmor, bânta tèmor èpakabârâ'. Namimah nyama. Kana yamshi 'alan namimah. Sè nomer duwâ', la yastanzihu minal baul. Orèng sè ta' patè ngastètè nèng tès-lettèsna kemmè. Nèka ngastètè. Sè nomer tello', zalim ka orèng, kong-langkong ngala'an ghâdhuwânna orèng. Walau sakonè'. Walau sakonè'. Nèka sabâb berrâ'. Sènga' ngastètè. Mon dhin dhibi' kennèng kala orèng, malar moghâ bân Allah èghântèna sè rajâ'ân. Kèng mon dhin orèng èkennèng kala abâ' dhuli bâbâli polana bâk berrâ' ghâbâyna ghu'-lagghu'. Tanggung jawabna. Dhâng-kadhâng mon nèng Madhurâ nèka bâdâ istilah roma tanèyan lanjhâng. Betul? Dhâddhi sakèyan roma tanèna sèttong. Pas bun bârâ' biyasana bâdâ malangghâr. San la atana' para rabu pas ta' andi' bujâ, pas alonca' ka dâporra tarètan sè dimma bârâ'. La pas èkala' bujâ tanpa amèt. Pas ngoca' san lèpang lo, "Huh, jhâ' ghun bujâ cè' èmanna." Iyâ, polana bânnè bujâna dhibi'. Coba bujâna dhibi', èman pagghun. Padâ bân orèng sè onènga, "Sampèyan mon andi' tana, kasadhâka, kaghâbây lorong, arowa polana tanana orèng." Mon tanana dhibi', èman. Bhender? Polana pas ngala' cabbhi nèng tarètan, apa ma' dhu maghiridhu? Jhâ' rèng ghun cabbhi, ègghun jârèya polana dhin orèng. Coba nèng dhibi'. Coba. Pangastètè. Mangkana rata-rata mon berurusan bân manossa nèka berrâ', Ka'. Mangkana sampèyan mon nyarè ridhona manossa bân nyarè ridhona Allah, ango nyarè ridhona Allah, ghâmpangan. Mon nyarè ridhona manossa ta' bisa. Ta' bisa. Standarda ta' jelas, ro. Mon nyarè ridhona Allah, standarda kan jelas. Napa? Imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Cokop la. Laksana'aghi parèntana, jhâuwi laranganna. Ampon la ollè ridhona Allah. Tapè bi-nabi nyarè ridhona manossa, napa standar sè ta' jelas? Encan apa sè èparènta kodhu toro', la ro'-toro' ghi' ta' cocok. Bhender? Bhender? Encan mon èberri' pèssè, can ridho èko. La marè èberri' pèssè. Ternyata ghânèka, ternyata sabbhâr, polana pèssèna ghi' bâdâ. San la tadâ', pegghel polè. Bâdâ tadâ'? Bânnya'? Ta' jelas ro standarda. Mènabi ka Allah jelas standarda. Mangkana Imam Syafi'i adhâbu, "Innaka la taqdiru an tardhan nasa kullahum," bâ'na jârèya ta' kèra bisa jâ, Ta' kèra mampu jâ adhâddhiyâghi manossa jârèya cocok kabbhi ka bâ'ân. Ella, la ta' osa la. Fa aslih ma bainaka wa bainallah. La, la, perbaiki bhâi hubunganna bâ'ân ka Allah bhâi la. Perbaiki hubunganna ka Allah. Wa la tubali bin nas. La pajhât ding-ngèdingngaghi bâ'ân makè ca'-koca'en bân orèng. Arapa? Karna bâ'ân mon ngangghuy standar manossa, ta' bisa. Ghulâ lambâ' Hadrat almarhum Kiai Haji Abdul Haq Zaini Nurul Jadid Paiton Probolinggo. È nalèkana para rabu ghulâ pindhâ'â ka Pamekasan. Bâdâ dhâbu-dhâbu dâri seseppo Nurul Jadid Paiton disampaikan oleh beliau. Sènga', bâ'ân mon dâpa' ka sèttong wilayah, bâ'ân jârèya anyar, bâ'ân orèng dâteng. Bâ'ân mon èsoro mimpin apa bhâi jhâ' ghellem. Sambi ding-ngèdingngaghi ghâllu. Bânnè mimpinna tahlil, jhâ' langsung angka', wa. Ding-ngèdingngaghi ghâllu. Tahlilla tako' ta' padâ antara tahlil Jember bân tahlil Mekkasân nèko. Ghulâ lambâ' mèkkèr, masa' wa ta' padâ? Ongghuwân ternyata. Conto. Mon è Jember nèka sanèka, nèng. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Nèka noro', anu, Berberingin. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Yep, kaangghuy eppa' embu'. Dâpa' ka Blumbungan la obâ. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya. Mon pas ghulâ nyar-anyar è Blumbungan, pas èpakon mimpin tahlilan, pas ngangghuy nèng Jember. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Pas can rèng Blumbungan pas ngoca', "Arè, mon rèng nyar-anyar, ta' lè bâ-obâ tahlil." Arè, ruwet kan mon amoso bân orèng? Padahal dhâ-padâ, dhâ. Apa bhidhâna? Li abi wa ummi, untuk eppa', untuk embu' ghulâ. Li walidayya, untuk eppa' embu' ghulâ. Apa bhidhâna? Jhâ' ghun kalimat ta' padâ. Iyâ jhâ' rè mon bânnya'an sè awam tèmbhâng sè tao. Iyâ pas sala. Rèng awam è kamosowa. Bellengngem sampèyan. Imam Syafi'i lambâ' adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu." Engko' adebat bân rèng alim, mennang ko'. "Wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' adebat bân rèng budhu, engko' sè kalaè. Jhâ' mon rèng budhu debat rèng sèttong, jhâ' nya'-bânnya' adhâbu, makè la pokon sanèka jhâ' nya'-bânnya' bhântang. Ngoca' apa pèra'? Padâ bân sè buarè. Ri-bâri'na bâdâ rèng Tiris. Tiris Probolinggo, cè' nèserra ghulâ. Ka compo'. Ajhâng-onjhâng sè buarè. Ghulâ mator, "Tangghâl saponapa, Pa'?" "Tangghâl sekian." "Ta' bisa ghulâ." Pola kasokanna, anu, ghi, napa can ghulâ, ghi? "Oh, èngghi kor ajunan ngennèng, ghi." Lè-pèlè bi' ghulâ. Sret, mundur sabulân. Napa mundur bârâmpa, dhi? Tolès bi'. Palèman orèng mon dâpa' ka romana. Èghighiri bân sè nyoro. Ma' pas bângal bâ-ngobâ nèka. Nèka mon sèbu ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Mara, mon la dâ' iyâ. Abâli polè dâri Probolinggo ka compo'. Ta' langkong saporana kèya burung, èko. Anapa, èko? Ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Ngaddhuwâ dalil sampèyan bân rèng awam. Ta' kèra mennang. Sampèyan pas ngoca', "Ta' langkong, Pa', nèka bâdâ dalilla. Ghulâ ta' acaca dalil makè. Bilâ la ta' entar, la ta' entar." Ngoca' napa, sampèyan? Mangkana, Pa', ghulâ bân sampèyan mon rèng nyar-anyar, la ro'-toro'aghi ra ghâllu. Makè la ta' patot abâsna la ro'-toro'aghi, ghulâ sè pentèng ta' melanggar syariat. Bâdâ dalilla nè, ma' caca dalil. Bhâjâng rowa. Sampèyan mon abhâjâng maghrib, tahiyatta bâdâ duwâ' napa bâdâ sakalèyan? Duwâ', kan? Gara-gara ghi' buru orèng anyar dâteng, ternyata tahiyatta bâdâ tello'. Anapa? Mon lambat bhâjângnga. Orèng anyar dâteng, dhinèng sè laju la ollè saroka'at. Betul? Maka nalèkana abâ'na ollè saroka'at, sè è adâ' la ollè duwâ', è adâ' la atahiyat. Masa' pas ta' noro'a, jhâ' rèng-rèng anyar. Aro'-toro' ka sè laju. Makè ghi' bânnè bâjâna tahiyat, la tahiyat kèya. Oh, ya, la nyaman rèng anyar. Ro'-noro' ghâllu, jhâ' wat-maghâwât. Raka'at kedua sè èadâ', la raka'at katello atahiyat, la tahiyat polè. È dissa' ngolok salam, abâ' jâgâ. Osa tahiyat polè. Ai, abhâjâng tello kalè tahiyat malolo. Gara-gara napa? Anyar ghi' buru dâteng. Dhâddhi nèka maksodda kèyaè dân kaulâ sènga'. Mon nyar-anyar jhâ' bahwa matowa, sambi dhing-ngèdhingngaghi ghâllu. Torè. Khotbah bâri' ghulâ è Bondowoso. Bâri' ghulâ ngèssè Bondowoso. Malem ghulâ ghi' ngèssè Bondowoso, malem ghi'. Bâri' ghulâ ngèssè Bondowoso. A masjid ghulâ, neng daerah tertentu. Ternyata khotbahna ghi' lebur. Apalah. Oh, sana dâpa' ka ayat rowa. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Sè maca khotbah ghuru maca ghânèka, sè è bâbâ ghuru sè langghâr, sè masjid padâ maca kèya paranyèng. Ma' lebur dinna' takut. Dhâddhi noro'in imam ro, noro'in khotib ro. Maca ayat ghânèka, maca kabbhi bâbâ. Padahal è kanto kan bhunten, kan? Adhu, ta' ca-maca sakalè mon è kanto. Kan ngèdhâ. Kan mon è kanto khotbana Arab, è bâbâ padâ tadâ' sè ngartè. Apa sè èkalakowa? Awirid makro, can. Iyâ, Pa'. Ngèdhâ jârèya. Sè tanya, "Ma' tèdung?" Can awirid makro tadi. Ngèdhingngaghi apana sè ngèdhingngaghi jhâ' ghulâ ta' ngartè. Iyâ, la tèdung. Mangkana mon bâdâ entar ka Jum'at cè' lagghuna pas 8.30, iyâ, Pa', bhender, Pa'. Lè'-molè'na cè' seggherra, jhâ' 3 jam tèdung. 3 jam, 8.30, 9.30, 10.30, 8.30, 9.30, 10.30, 10.30. Buru assalatu wassalamu alaikum 11.30. Abhâjâng iyâ 3 jam satengnga. Pas èjâgâi bân kancana, "Bâ, mayu sè abhâjâng." "Bâ, adâ' khotbah." "La ghellâ' la marè." Mon teppa' ka kanca satèya, èjâgâi san la molè, mayu sè molè. "Bâ, marè abhâjâng." "Marè la." Yâ, ngadâ' ghâllu ampon, bâdâ sè modi ghâllu lara. Pangangghuy Jum'at plus. Apa Jum'at plus rèya? Mangkat modi molè kadâ'. Modi pamangkadhâ, molè kadâ'. Acora' ngangghuy haji plus. Mangkat modi molè kadâ'. La ta' lebur kèya. Kala dheng-seddheng 10.30 nèng, kol 11 ka masjid. Saè, Mbak. Ghâghâ. Alhamdulillah. Ghulâ cè' cocok ka Jum'atan ènga' jhâbâ'ân, ghuru, Pak. Mon Jum'atan, bâdâ nasè'en. Mon bu ongghu haram, yâ. Lah, bâdâ thok-petthok nèro, petthok ka nasè' ro. Wuh, bânnya' rèng Jum'at. Bânnya'. Yâ, jhâ' ngakan, ghi. Pas bâdâ etalasena sè, etalase, pas bâdâ tolèsanna, "Boleh mengisi dan boleh mengambil." Alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil. Coba èpajhârâkan, rè, lao' jhâlân. Bâdâ èpajhârâkan lao' jhâlân. Ghenna', no. Embiyan kol bârâmpa bhâi? Kopi, roti. Wuh, ghâghâ. Bâdâ sè ta' entara masjid, jhâ' entar kopi jârèya, ghu. Ma' pojhur ta' èngala'aghi kas masjid kènè. Jhât bâdâ orèng soghi talèbât, ghânèka sè abiayaè. Mon ngala' kas masjid kan ta' ollè mon ghun ngènom kopina malolo. Tapè mon untuk pribadi, monggo yâ la, yâ torè. Dhâddhi ompama rè kantor orèng soghi ompama, è masjid nèka èsadhiyâ'aghi kopi bân sampèyan. Mon parlo bân sampèyan pangoca', "Sè cè' bhâjhengnga berjamaah sataon, yundiyâ èpaumrowa." Sih. Oh, awa' ollè mangkadhâ. Oh, la mangkadhâ. Oh, tamba payu umumaghi. Pangomoman, èso'ona lagghu' asholat berjamaah è masjid. Per orèng 100.000-an. Insyaallah 2.30 dâpa' la. Pangoca'. Bi' sè lebur binè'an, makè haid mangkat. Atemmo arokowan. Ètanya'aghi, "Ma' sehat bân, Bhing?" "Bâri'. Bâri'." Mangkèn endâ' la kerrèng pon. Ècapo' 100, kerrèng sakalè ngadâ'. Aduh. Ya Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Apa ta' enga' sampèyan sè Sumenep, ro? Tarawihan sè bherri' pèssè, ro? Jhâ' maghrib la dâpa', iku. Maghrib can bâdâ sè abhuka è tempat, iku. Tako' ta' mèlo. Oh, jhât mon urusan rèya, yo. Duh, sapa sè ta' lebur? Jhâ' mangkè ghulâ lebur. Allah. Iyâ, iyâ. Dâ' remma polè. Pèssè, yo. Jhâ' rèng mon Qur'an, ghuru mon maca, aka-acangka. Non dhâddhi ta', lho. Ba dhâddhi ya, lho. Èngghi, kan? Kèng mon ka pèssè, ro ma' ta' acangka. Sè cè' jelas arè 50, 100, jelas. Mata apa, Mbak, rèya? Jhâ' ghellâ' dhâ-padâ bân, Bok. Sara'an. Allah. Duh, ya Allah. Ya, mon pola jhâ' pon Sayyidina Ali, ghuru. Mon bâdâ tello' sifat, mon èkaandi' rèng lakè' jhubâ', èkaandi' rèng binè', bhâghus. Nomer tong, todusân. Mon rèng lakè' ta' ollè todusân. Mangkana ana'na sampèyan kè' lakè' nè, panoro' lomba jiyâ. Dinah makè ta' tao. Makè la adzan alonca' la jhâ' iyâ. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar. La torot. Wah, mulai tampil lo ghu' lagghu' jiyâ. Wah, wala, wala, wala. Aja seni kene, seni. Cut kerucut. Ah, wah, aduh, wah, cora' la ngambi' sabuntu jiyâ kan. Torot jiyâ. Nomor dua, Jan. Cerrè'. Cerrè' nè mon èkaandi' rèng lakè' jhubâ', mon èkaandi' rèng binè' bhâghus. Jârèya bân mon èbâlâi. Kan nè' binè' rata-rata. Iyâ, ko'. Ko' ghun mancèng, rè. Dhâddhi rèng binè' rata-rata. Positif, positif. Positif. Rèng lakè' mon tako'an ta' ollè, karna rèng lakè' kodhu melindungi sè binè'. Mon rèng binè' jhât kodhu tako'an. Todusân, tako'an, cendhâ iyâ, iyâ. Jhâ' dus-nodus, yâ, bân. Mon rèng lakè' todusân ta' ollè. Ana' kodhu popongan lo, nga' gini. Jhâ' tak-sentak malolo gini. Nabi Muhammad lambâ' pernah ngemban pottrana sahabat, pas akemmè. Pas èsendhâl bân sahabat, bân apa nè sendhâl? Padâ bu Nabi Muhammad. Bâ, jhâ' dhâl-sendhâlan. Tang kalambhi rè sè èkemmè pottrana bâ'na rèya, marèna èberri' aèng, soccè rèya. Kèng sapa sè maèlang takar jhâdhânan bâ'na rèya? Cengngeng. Bâdâ din-dhâddin lèbât. Mangkana empèyan, kasambu. Mangkana empèyan nèka, sè hadir nèka, sè bâdâ nè lakè' binè'. Jhâ' tak-nyentakan na'-kana'. Loka atèna. Lokana ghuru sampè' towa ghu'-lagghu'. Ente' ghâllu. Ghulâ tanya ka binè'an. Din-dhâddin nèka bâdâ napa bhunten, Bu? Aro mon sè bâdâ ro berarti aro ècapo' panyakèt. Mon jin bâdâ, Bu, mon din-dhâddin tadâ'. Susana ro lambâ' sè dhâddhi din-dhâddin ghi' ta' matè. Samangkèn matè ta' jâgâ wa' kobhurna. Mon ghi' ta' matè, ya Allah, kajâ' malolo dhâddhi din-dhâddin. Èperkosa, èperkosa matè. Pas ngokos dâri kobhurna dhâ' iyâ. Mbak, macam ghu ta' nèngko èkèrèken. Ai, èkèrèken cè' budhun ngarako rèya. Dhâddhi ngabbher. Abalas dendam ka rèng sè aperkosa ro. Sè nèser ghulâ ka sèra, ka tèghâng satè. Bân tèghâng bakso ro. Èpatompes bân Susana. Ya Allah. Èngghi. Ghulâ yakin film ghânèka terakhir napa? Bilâ la ustad kalowar, la maca ayat kursi. Mon la ustad maca ayat kursi terakhir jâ la. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Oh, wah, katowat Susana. Panas. Arèya terakhir la. Adâ' polè jât film lambâ' nga' jârèya la. Satèya ghun ghânèka kèya. Itu ndak ada. Kenapa kita menjadi penakut sampai saat ini? Karena molaè ghi' kènè' jadi kok tako' kaulâ bân sampèyan. Alampet è kanto. Di alam bawah sadar kita itu alampet. Empèyan nèng mon ngemban ana'na pas ta' ghellem tèdung. Dâri mau aja. Tèdung, tèdung. Bâdâ baung. Duh, bâdâ baung, bâdâ baung. Malem Jumat satèya. Baung, baung. Kan bâjâna satèya malem Jumat, cong, mayu maca Yasin. Baung. Bâdâ baung, bâdâ baung, bâdâ baung. Bâdâ baung. Bapa'na dâteng. Ya, baungnga dâteng, dah. Bapa'na la èanggep din-dâddin. Lah. Alampet dengan tuh. Ghulâ nèng sampè' mangkèn, ghulâ andi' panyakèt sè ta' lem bârâs. Ghulâ makè empèyan aberri'na pèssè 1 juta, kor pas bârâs. Empèyan bhâi serrop ghulâ pas bârâs kènè' kan. Èberri'na makè 3 juta bi' ghulâ. Mènta 1 juta, èberri'na 3 juta. Napa? Nyarèyaghi cara ghulâ sè ta' bâji'a ka peniti. Peniti rowa. Mon ghulâ bâdâ peniti, panyamanin ngakan, ngotta' ghulâ pastè. Bâji' talèbât. Mangan ghulâ ngoca', "Paraddhinè, Bah, bâdâ penitina." Tèmpak bi' ghulâ. Bah. Billahi. Dâri sakèng bâji'na ka peniti ghulâ. Mangan ghulâ è roma steril dâri peniti. Mon jarum pentol silakan. Anapa? Ternyata ghulâ lambâ' trauma. Bibi' ghulâ nèka nya' santrè binè'na ghulâ paham bâna malolo. Dhâddhi engko' jhâ' la ta' kennal lambâ'. Dhâddhi ghulâ ghi' kènè' ghulâ ambâna ka santrè binè' malolo dâ' iyâ la. Dhâddhi bân santrè binè' ghulâ paè cocowa dâri. Ghulâ sampèyan èdingngaghi ghâllu. Bilâ la rè, ghulâ, maaf, maaf, ya. Ma' dhâddhi ngabâs rèng binè' pas bâdâ penitèn ta' ngota'. Jhâ' ghulâ cacana è kanto la anu, la jhughâ-jhughâ. Pokok, dhu tao arapa kok. Trauma gitu loh. Ghulâ ngoca' ka embu'. "Èngghi, Bu." Kan ngoca' èbhu. "Èngghi, Bu." "Apa-napa ma' cè' takon ka peniti? Bâ'ân bilân rowa ambâna ka rowa-rowa malolo. Bi' na'-kana' èbâdâ iyâ dâri peniti." Dhâddhi can ghulâ, ndak boleh loh menakut-nakuti anak tuh, ndak boleh, karena trauma. Terutama anak dari umur 1 sampai 7 tahun. Lè pas maso' ka bârung ngakan man-nyaman, pas bâdâ sattanang, pas bâdâ penitina, ngallè ghulâ, pas. Ngallè, ngallè, ngallè. Ini, è kanto nèng mangkèn, lè nèng, abâ' peniti nèng, terro ampon atè cora', jrek, jrek, jrek. Padâ bân empèyan tako' ka nasè'na rèng matè, kan bâdâ. Iyâ, ma' pangoca' engko', bân. Sè la dhâ-padâ. Tako' nasè', ta' ngakan nasè'na, padahal ghuru bânnè sè matè sè atana'. Sè odi' sè atana'. Ayo, ma' pas empèyan ma' ngoca' ghering, mayu. Ta' la padâ bân ghu' tako' ka peniti. Nah, trauma dulu, traumatik. Ndak boleh. Coba, bâdâ na'-kana' kènè', ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ na'-kana' kènè' ngabâs eppa' ètokol nèng è adâ'na orèng. Ètokol, dot, dot, sampè' matè. Ghuru sampè' ghuru bân bâdâ, anu, bâdâ orèng atowan sakonè', langsung, Pak, potè ollè. Enga' ka eppa'. Itu trauma. Mangkana na'-kana' kènè' jhâ' la sentak ngono. Terutama bu-ibu, kabâlâ ka anu nèka, eppa' napa, bapa' ghuru. Sènga'-sènga', ya, ya, bâdâ eppa'na ya dâteng, marè ngèpokol bân. Dhâddhi eppa'na lè èangghep din-dâdin. Marèn bân, marèn bâdâ eppa'na bân, potong bân. Jangan, jangan seperti itu. Di budina, wah, na'-kana' nè, wah, bâji' ka eppa' kabbhi. Cè' ibâdâi rowa polè bu kènè' kènè'. Cè' soro amoso ka eppa'na. Bhender? Bâdâ tadâ'? Ambuwi. Sampèyan ma' ngoca', "Bân jhâ' ler-meller bân, eppa'na dâteng pokol bân marèn." Lho, eppa'na pas image-nya lu jhubâ' pas tokang pokol. Potong bân bâdâ eppa'na bân, ta' mencol bân bâdâ eppa'na bân. Allah. Padahal jârèya sè pas dhâddhi ollè neppa' lho. Mangkana, coba, wana abana rabuwa. Kassa', entar ka aba, sa. Duli. Salaman, salaman, salaman. Ikum, ikum, sama aba. Ikum. Ya, pandai ya, ki, ya, nih. Ah, keso. Wah, apa, apa. Salam. Dissa, dissa, dissa. Ta' tokarèng lesso. Ya, adâ' apa ta' sayang. Sanna ta' sayang, sènga' kènga'è la. Sènga' kènga'è. Abâ' nèka bânnè sèhadhâ malolo. Abâ' nèka jân lemmes, jân lemmes, jân lemmes, jân lemmes. Sèra aladhinna mon bânnè ana', betul? Ah, nèka mangkèn. Torè, ana' nèka adalah investasi akhirat. Maka sekali lagi, pabhâjheng nèng è madrasah, pabhâjheng è mosolla, pabhâjheng nèng è pondhuk, maka ghu'-lagghu' napa sè èkalako bân na' poto, èyosossaghi ta' èyosossaghi, langsung dâpa' ka orèng seppo duwâ'na. Malar moghâ manfaat. Al-Fatihah. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaatta, malar moghâ rajâ barokana. Ajunan sè hadir, malar moghâ ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya akhèrat, bahagia dhunnya akhèrat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saka'dinto pamator, sakejjhâ' aghi' akan dipimpin doa, nèka ponapa sè bâdâ nèka, malar moghâ dhâddhiyâ jimat kasalameddhân. Bhâdhân jhughân barokana molod dhâddhi jimat kasalameddhân. Amin, ya rabbal alamin. Korang bân langkong nyo'on sapora, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.